Hello guys, phung kaham jatanana sing tini thananai tongo kaisa jagao emileni nogo thangoi sing tini kisa alochona khlainai kaham haya kokthai tani salanya bagai sing thanani ko ready ungjak tabo phung ase chidi ko kasang udo ko de somi thangna thangye hanai tongmani tau kai thanglai tonglai ka sing purang siari mamang kelajak phung ase chidi bla kab kasangka bait bai thangma bagan awat panang ngo seruk pai ungga ba teruk thanglai tongda ngai tabu ngai sing iko phaimang kolan brosok pakya kolan pur traffic point lai sang tabuk school tei thango emle nok bo kusu sal bla ngai tesi wais phaim mo mathai ko rok te digi pu sal to ang to sai mia sin bskango khorni tongo main leader rok ngai borok sang tang ngai thango ta kaham haya kokthai thai salanya bagai ni dabi dawatei phai sabai kasang iko tabuk kai kolan put bridge oro basana asuk siari ka bangma no huyang tong yang astak siari memang ngai tam sing thangai tonglai uta ngai sing tawi ko phai sabai ka emile ni gate do ngai waisaban pa phaya ko balap lasio kiri mahai ngai borno sang hamnai borok sang haman pore sang habani thai sa thani kok salanya bagai sing tam sana tong bahaya da sing khanai simi tongana thai nang manang ya sing ka basabona bahaya ngai motamoti bini nok bosalo bina rokai lama rokam ko bikai gini gate mokai nok ni sing thai bising habunya lainai gate bisingo buti gai ngai gate no habukai ko yang na nai bika ang jatno guri boi motamoti nokla rok doro ngai sing tabuk nok bisingo habai kokthai tin salai sinai